Sí, pate. Viene, guachámonos. اما عشقم بوته داش گاسه جو کسی زنگی با چشم بیش گینه نه گینه آزار میدنی تا تیمون عشق جنی آی نی زنگ میدنی بود مکنه زربت بگم مکنه قیزی جمیش سه بیتمت کام بکن چمون بابا بودا که مسالی ده گلا مغازین استه ایو کاما فایزینه کردیت دودن امید که با ایرجون با سبوما O tam ki ulaşta maşin nə qədər tuxaz gezi, bu hiç çayı pekat. Gələ, işte bu, çəmizə tuxaz o ha. Yazıl da nəyə dükün çıkıyə? Dükün çıxı okunu vuşun dükünə. O çəkın mum astan. O başın amuri, xana dönüşü dükün yara bastın. İşte xeyri başta tuxan olamadı. Bir bir dəkə. O sinə qonuda müsə qardaşlar bir dəkə bəkə. Di bu da beyci. Nə bəkə? Sağ olmacılık değil. Hadi onu şarkı.